Mbi ya lero turabita gusoma igitabu kia Petero Entang'ani ikibungo gya gatano umustari ukabera tebanga risya richo rya Nyasaye eliyabekirwe ansi muri tali ansi okubetererigwa kurende ansi ogwancha buna Nyasaye anchete tali ansi okonyora kubulianania lingani ya sani goli gukwanira abalisia na boigo abarandia andamono bali bairali bagali abene lyogotirinenera abaegenwa asechikanisa au na boigo na kobaseminga babe bakwene kinga babeire bakolisia licho lya Nyasaye bunatuma etenga omulisia ekero abeire gakwegwa libagali abene lyokolisia licho nigo akuba omuntu okorenda etugo elia obaga kwene kinga nkoyeirare ase obunyansi obuya gakwerusia ase obunyansi oyeira ayanywa mache na boigo ki akoranga gento kebengocha kire totebenga nengitioro sana etaite egoita licho lilia nigo akoba omutang'ani koyeruani na koyetanga korwase amabe okuna kugosegeta gukuru guchia sabalisia nabarandia emambia yabono nga naini umubwendrete kone kinga nkolenda mule richo lya Nyasaye na boigo abegenwa asenchera endonge kolende